Asosiasaun Nasaun Sudeste Aziátiku, ASEAN, fó prioridade ba utilizasaun artifisiál intelijente, AI, no rekoñese Timor-Leste nia partisipasaun iha retiru Ministru Defeza ASEAN tinan 2025, iha Hotel Shangri-La Rasa Sayang, Batu Ferringhi, Penang, Malázia. Ministru Defeza Malázia, Datuk Seri Mohamed Khaled bin Nordin, liuhusi konferénsia imprensa ba sesaun retiru Ministru Defeza ASEAN, KADMM, hateten, nasaun membru ASEAN hotu konkorda hodi fó prioridade ba utilizasaun intelijénsia artifisiál iha setór defeza no seguransa. Antaranya komitmen daripada negara ASEAN untuk mempromosikan penggunaan AI secara bertanggungjawab dalam sektor pertahanan dan sebagainya, dan keperluan untuk merapatkan jurang yang terdapat dalam penggunaan AI di kalangan negara-negara ASEAN. Commitment to promote responsible use of AI, the need to bridge AI gap among ASEAN member state, dan untuk menggalakkan kerjasama dan dalam penggunaan AI di semua peringkat domain pertahanan di kalangan negara ASEAN. Seperti yang kita sedia maklum, as we are all aware, the use of technology as well as especially AI is something that we cannot avoid. Kita tak boleh nak elakkan. Aleinde intelijénsia artifisiál, nasaun membru ASEAN hotu konkorda hodi fó mós prioridade ba seguransa marítima, asisténsia umanitária no jestaun dezastre, kooperasaun industriál defeza nian, ameasa seguransa husi autór naun-estadu sira, no ikusliu risku sira bioseguransa nian. Iha konferénsia imprensa ne'e, Ministru Defeza Malázia ne'ebé haknaar an mós hanesan Prezidente ADMM, rekoñese partisipasaun Timor-Leste nian hodi prepara an di'ak liu molok sai membru ASEAN iha futuru. It is an exposure to Timor-Leste because we know that Timor-Leste is part of the region, except that we are always waiting for the right time for Timor-Leste to be admitted. And of course, through this participation, in a way, indirectly, it will help to their capacity building, so that when they are fully admitted as a member of ASEAN, they are ready and there is no big gap between ASEAN member state and Timor-Leste. Iha enkontru ne'e, Ministru Defeza husi nasaun membru ASEAN hotu mós foti desizaun ona atu inklina mós nasaun Alemaña no Turkia hodi sai hanesan nasaun observadór ba ADMM tuirmai iha Novembru tinan 2025. Iha fatin hanesan, Ministru Defeza Timor-Leste, Donaciano Costa Gomes Pedro Klamar Fuik informa, Timor-Leste rekoñesidu nia partisipasaun iha retiru ADMM ne'e hanesan priviléjiu ida nu'udar nasaun observadór. Timor-Leste iha priviléjiu ida partisipa iha enkontru ASEAN nian kona-ba Ministros da Defesa, i enkontru ida-ne'e sira bolu ADMM Retreat, ou retiru ba Ministros da Defesa sira, para atu prepara ba enkontru Ministros da Defesa nian iha fulan Novembru mai. Iha enkontru ne'e Timor-Leste hetan konvite i partisipa hanesan observadór. Retiru Ministru Defeza ASEAN nian ba tinan 2025 realiza iha Illa Pinang, sidade Penang, Malázia, iha loron 26 fulan Fevereiru tinan 2025, no hetan partisipasaun husi delegadu liuhusi 150 husi nasaun membru ASEAN 10, no sekretariadu ASEAN, inklui Timor-Leste rasik.